Vous trouverez mes sandales et il n'y aura pas de volcan. J'ai quitté le temps de la nuit, son épaisseur. Je bouge et c'est un grand ciel décomposé où le vouloir s'échappe. Au fond, dessus, dedans, il est question de lumière, de vent léger. Sur ce lieu de rien, cet instant de pente, je goûte la possibilité d'un déséquilibre. J'habite les branches et l'envers des feuilles. Ce temps de rêve et de chute, il est à toi. Ce temps exact, tu le respires. Il pulse dans un cœur que tu n'entends plus. Tu tombes, peut-être. Tu le sais, tu ne sais rien. Sinon qu'un geste t'attend. Entre deux phrases, un pied, un mot que tu poses te redresse. Déjà je penche. Je tourne avec la terre sur ses lignes loin de l'horizon. Le ciel passe dessous, la montagne se creuse, tout pivote et gravite dans ce poème à plusieurs inconnus. Où va mon jour? Tout change. Tout en mouvance étrange. Le réel bouge, l'atlas voyage, je perds le sud, je perds le nord. Quel sera le mot dernier? Le soir, à l'heure bleue des cygnes, dans cette esquisse d'équilibre où le corps glisse selon ses axes, dans mes propres latitudes, je nourris le vide. Les parcs, la nuit, sont emplis de la nudité des statues. Mon socle s'absente, je marche, parfois je danse, j'écris, corps de fable dans le jardin courbe du temps et des feuilles. Aube lustrale, je nage dans une eau de soie lourde. Plus de jours sans prénom, la seule migration des yeux est ce qui viendra. Une sente au milieu des herbes torréfiées, le soleil guttural. Et si la pluie s'efface, j'irai pleurer dans la mer. Sel et sel, les bras en croix, la terre tournera dans mon dos. Moi, provisoire, noyé de ciel.